Mina olen Eliise Mina olen Joonas. ja meie oleme tulnud täna siia Baltic Queen'i laevale, et minna ja vaadata, kuidas käib elu laevaköögis. Proovida ka sisuloete nagu kohvri, Liisu Milleri roogasid. Just, praegu muidugi päev, kokkasid väga palju siin köögis koha peal ei ole, aga nagu öeldud, on olemas Liisu Miller ja kohver ja meie lähmegi siis vaatame, kuidas see elu laevaköögis käib ja mida Liisu ja kohver teevad. Aga köök on siinsamas, astume sisse. Mis on näiteks esimene asi, kui kokk tuleb laevakööki, mis ta teeb kõige esimesena? Kõige esimesena laevakokk peseb käed puhtaks, et tööle asuda. Ja siis vaatab üle oma töökoha ja menüüd ja siis lähebki tööpäev käima. Tšau kohver. Servus. Millega tegeleme praegu? Remolaatat teen. Kus selline roo valik või mõte? Tallink tuli, ütles, et on vaja midagi, mida on lihtne teha ja mis oleks ka hinna poolest. Hinnapunkt oleks seal, kus inimesed suudaks seda endale lubada. Mina mõtlesin kohe, et lihtne on teha autisi ja seda autist kuidagi väärindada. Nii et sinna peale läheb kremolaata, sinna kõrvale läheb läätse ja konfii, porru, salat. Väga lihtsad asjad kõik. Paned lihtsalt ahju, asi teed ise küpsed valmis. Midagi peab tegema põhimõtteliselt. Kujutame ette, et ma tulen nüüd 5 miinuse keikalt näiteks söösel koju ja mul ei ole midagi süüa, tellida ka ei viitsi, siis kas see retsept, see ajaks asja ära? Ei, sest see lammas küpseb mingi 5 tundi, et kui sul seda valmis ei ole, siis ära tee. Nii, nüüd on meil valmis saanud nuudlisalat. Meil on valmis nuudlisalat krevettidega, siin me krevettidega ei koonerda. Ei ole nii, et salatis on üks krevett. Kui palju krevette sa siis paned siia? Ma panin terve kausi, umbes siukse suuruse kausi. Okei. Mehiselt. Ja kui kaua sellise krevettisalatiga aega läheb? See natukene oleneb, mida sa kasutad. Selles mõttes siin mulle nagu meeldib, kui on korralikult krõmpsu, kui on porganid, kui on kapsast. Aga sa võid tegelikult, kui sa tahad kodus teha, siis kõiki seda, mis su kapis leidub. Praemuna panen, seeni panin, krevette, sibulat. Kus kohas praemuna? Praemuna on siin, aga selle ma viilutasin ära. Vaata, seda tervenisti ma ei pane. Saaks muidugi päris efektne. Aga selle ma viilutasin ära, nii et siin ongi, ta on hästi toitev, siin on maapärkli kaste karriga ja ta on selline ta on tegelikult selline roog, mida sa võid küll kapis hoida ja mitu päeva ka süüa ja hästi mõnus. Ma lähen juhendan. Veel parem. No nii. Ma võtame selle juba, kuidas sa teeks seda väikse pärast lõikas. Nii, ma võtan kõigepealt on ju sellest tüvest ära need lehed. Nii, siis. Edasi. Joint ei ole trullinud kunagi, samamoodi keerad rolli. Paned nagu Paned nagu kõik, jah. Põhimõtteliselt üritad ta nagu keerata väikseks pammuks. Nii, palun. Nii. Siis võtad parema käe üle, jah. Võtad selle naasta takkima. Probleem. Nii. Nuki panema välja niimoodi, et sa hoiad niimoodi, et sul nuka jookseks mööda seda nukki, siis muidu lõikad endale sisse. Okei, ehk siis umbes niimoodi, jah? Nagu nukk pane vastu sinna. Ja siis 90 kraadi teistpidi, jah? Siis lõpuks tegelikult sa võid selle kokku panna ja siis paned loa maha. Käega võid pealt kinni, niimoodi, et sul on käe ja see laba on maas. Ja siis ainult selle otsaga koks. Oi. No mida, sõber, rahu. Nii, mis ma valesti tegin seekord? Sul käsi ujuks, käe paned maha, niimoodi, et sul on nagu, et see nuga on sul ei liigu küll, ta käib ainult üles alla, mitte nuga ei käi niimoodi. Proovime. Okei, on küll. Lõppisime midagi. Aitäh, meister kokk.